kan lak zongah Thiang Thlarau nih a kan bawm hrimhrim la timi zong kha van chim nolh ka duh fawn. Kan chan hi ai ma ti lo, vawlei hi a song cuahmah cang. Vawlei a ngan fak tuk cang. Cu ruangah cu thaizing kiptu kong kan thei lo. Mah belte cu thaizing kiptu a ngeitu Pathian he tlonlen ṭhutdir ṭi kha biapi ngaingai mi si. Micheu cu atu ah datsi kong ah an lungre thei. Thil man a kai thluahmah ti si kanmah Australia lei zong an lungre thei taktak. Cheukhat cu thaizing kiptu zeidah kan lawh lai, meithal nih a kan kah sual hnga maw, bom nih a kan puah sual hnga maw ti an lungre thei ngai ve. Cheukhat cu lungre thei lo khin ti khin an hei um ve i asinain kannih zumtu cu vancung ah chung kan tling maw ti khan kan ruah ve hau. Lungretheih lo tuk um zong hi hruh pakhat si ve. Cucaah cun fanu fapa le Pathian dawtnak an hngal maw hngal lo timi nakin Thiang Thlarau an co cang maw co ve lo timi kha fakpi kan tuaktan le kan ruah kha a herh i cu ruangah tuzan zong ah hin nu le pa cu thaizan lei khan an van i fonh ve te lai i ka fa ka nau le te mithmai tampi kan hmuh hna caah kai lawm taktak. Kan lai ah Khrih ai lawm ai lawm bik tu sala ti kha ka zumh i cucaah cun vawlei ni le caan hi hman zia thiam hram hna usih. Cun thaizing kiptu zong ah caan kan neih a si ahcun thawng an van thanh bang khan i sawm bak hna usih. Zakia Pathian dawtnak a hngalh khawhnak cu a hawi ṭha tukmi Mathai ruangah khan si. Mathai nih khan Jesuh kong a va chim lengmang tikah khan Zakia zong cu Jesuh tawn kha a duh ve. Cucaah hawi le kawm ca hin kannih zong Mathai bantukin siaherhnak nun taktak kan neih a herh. Te vawlei cungah siaherhnak lak ah a sang cemmi cu thlarau siaherhnak a si. Cucu a hmun dingmi siaherhnak zong a si. Paul nih cun mi kip sinah leiba ka nei a ti caah siaherhnak kan neihmi vialte kha thinlung diriam tein kan sawm hna lai. Kan sawm tuk ko nain an rat khawh lo si le Jesuh hmai na dir tikah na ning a zak la lo, na ṭuanvo tling ko. Tuzan ah lam hla lam nain online chung zong thawngṭha rak i hrawmtu nan zate cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Tuchan cu online zong hi mi tampi luatnak an hmu. Nau nei kho lomi neih khawhnak, strep mi damnak, cun hrinṭhannak thiang thlarau conak, thlarau laksawng conak, cucun Pathian sin i langhnak hmuhnak te hna a phunphun online chung zong hin an co i zei ruang ti si ahcun kan Pathian rengreng hi online in a kan zohtu si. Hallelujah. View tu lakah view tu thacem kan neihmi cu Pa Fa Thiang Thlarau an si. A kan comment tu zong anmah an si. Tuzan ah hin comment ṭha ṭha ka fale nan cungah kan chim kho la lo. Sanate Pa Fa Thiang Thlarau nih an in comment mi hna kha a tling cem lo maw? Mah kha yeah. Mah ruangah cun online in thazaang a rak lak ve mi u le nau nan zate cung kan lawm tuk felfai tein dih dong tiang rak ngai ve u law Pathian zong nih nan ca a timhmi nan tinco ve nakhnga hi hmun zong thla kan in campiak hna. Tuzan cu mino si zongah upa kan si zongah ti kei ka thawngṭha hi mino ca lawnglawng ti zong ti awk zong ṭha lo, upa ca lawnglawng ti awk zong ṭha lo. Nai hna kha cu Sunday school tiang an hlawk ngai ve i thawngṭha kan chim tikah a chimtu pakhat lawng kan sana te a ngaitu ngakchia upa ca khan Pathian nih a tuaktan thiam tuk ti a phawtzan thiam tuk. Changreu zong karhter a thiam bantukin mi thinlung zongah a ngaitu thinlung zongah rian a ṭuan khotu Thiang Thlarau a si. Paul nih zeitindah a ti ti si ahcun kan chim tikah hin ee ti Khrih thawngṭha kan chim tikah hin biafang dawhdawh biafang ṭhaṭha kha kan hmang lemmi si lo ti. Kan chimmi hnih khat i nan thinlung ah luh lakin an tuahtu hna, pemh lakin an tuahtu hna, fial lakin an tuahtu hna, khupthal an lehtu hna, cun Thiang Thlarau an cotertu hna, nan tei khawh lomi tei khawhnak an petu hna, kha vialte kha bawmtu Thiang Thlarau si ti. Hallelujah! Bawmtu Thiang Thlarau nih a kan bawmh ahcun Pentecost ni lio zongah khan an ram ai lo lo nain an holh kha an i theih viar. Bawmtu Thiang Thlarau nih a kan bawmh lo ahcun Denmark holh kan chim hna zongah nan i thleng hlei la lo. Lautu holh kan chim hna zongah nan i thleng hlei la lo. Mirang holh kan chim hna zongah nan i thleng hlei la lo i Kawl holh kan in chim hna nan i thleng hlei la lo i kan ram chuak bak a simi Lai holh bang kan chimh hna zongah khan nan i thleng hlei la lo. Thlennak hi kha bantuk ah um sehlaw keimah nak a thiam deuhmi kan chim hna la a cozah. Salomo cozah. A cozah kha ka nek bia si lo in ti. A cozah i Pathian nih a bawmh ahcun tuah khawhmi tampi ve ko la. A cozah tampi cu Pathian nih a bawm kho hna lo. Zei ruang ti si ahcun stress kan tong te hna mu, harsatnak kan ton te hna, depression kan ngah te hna, lungrethei in kan um te hna. Cu chungkhar kongah, nulepa kongah, kanmah nungak tlangval kongah, kan siangkainak kong kan lungretheihter hna te hna hin zoh ko usalaw a cozah nih a kan zuan hnawh ko na tein an tuah khawh lomi tampi cu. Sihmanhsehlaw van te hna usih. Pathian nih cun a tuah khawh. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Atu nan dirhmun Pathian nih a hngalh tuk. A hngalh caah hin tuzan ah na hung phanh khawhnak si. Pathian ve zong nih tawn an timh tikah hin a lakin an kirter hrim la lo. Zohhmanh law Jesuh hmanh vancung a sannak bik vawlei tiang a ra na tein cu hmanh in kan tawn khawh ti lo ahcun no way bak si cang. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan bawmh ahcun thil zeizong te hi ai thleng kho dih. Leikhat cu thluachuah pek ah kai chawk i pakhat nu pakhat thluachuah pek kai chawk ah khan hallelujah ka ti cu hallelujah pakhat te cu Pathian nih thlaw a chuah i minu kha a damter. Amah a dam lawng silo a fanu kha va dam ve inn ah. Ka khat man ka chim lo hallelujah kha si ko. David ki tha Bawipa nih thluachuah a pek ahcun ral a tei ko. Saul chung khuachia kha zam ko. Cucaah cun bawmtu Thiang Thlarau nih a kan bawmh ahcun a si kho lomi pakhat hmanh um lo. Tuzan caan ah cu Thiang Thlarau kai rinh lai hi online ngaimi an si ah kan zate kan si ah kan hmurka nih a tlinh lo leng tiang Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Baibal ah ka uar taktakmi kong he pehtlaih in tlang ka tar lai. Tlang ka tar dingmi cu kei hi David Van Ceu Thang ti khin min khi Pathian nih a ka pek i cu chungah cun David timi te khi keimah zong ka upat lei sang ah khin study ka tuah ngai ve. Cucaah cun Baibal ah nan uar kan uar ciomi Sam hla a ṭial biktu Pathian zong nih a ngakchia te a thim i a cawimi pa, a cawisangmi pa David kong he pehtlaih in thazaang kan lak ṭi hna lai. Baibal ka rel lai, cu dih tikah tlangtar ka van chim te lai. Baibal rel kan duh a si ahcun Baibal na ken maw ka fale? Ka nan Baibal te van thlir tuah u. Sangpi van thlir u. Ai phone cu ngah rih lo. Okay, okay, thank you. Hai zan cu Bible nan i ken lai. Notebook nan i ken lai, okay? Samuel ukhatnak Samuel ukhatnak van kau hna sih. Dal 16 relnak 7. Relnak 7 ka van rel cang lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Samuel sinah cun a muisam in siseh, a pumrua in siseh, zoh hlah, zeicahtiah amah cu ka hlawt cang. Zeitintiah Bawipa nih cun mi an zoh ningin a zoh lo. Mi nih cun cung, cunglei cunglei an zoh cunglei langh khan an zoh. Mi nih cun cunglei langh ning kha an zoh. Zaangfahnak te Khrih min van ka zul law sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh tiah a ti. Cathiang Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuzan ah tlangtar tlangtar in chim ka duhmi cu Baibal ka relmi chungah cu ai tel lo nain David kong kha si i ramtang in a chuakmi David. Phundang chim ahcun ramtang chuak mino timi kong kha kan ruah ṭi hna lai. David hi u le nau pa zeizat dah a nei timi kha rel na duh a si si ahcun chanrelnak ukhatnak dal hnih relnak 33 ah na hmuh lai. Jesse cu fatir Elep le a pahnihnak Abinadab le a pathumnak Simea le a palinak Nethanel le a panganak Raddai le a paruknak Ozam le a pasarihnak David kha a pek kha an si ti. Cucaah David hi u paruk a nei. Anih hi a pasarihnak a si. He faniang te si. Mah belte cu a ngakchia lio ah hin ramtang ah khua a sami te si. Ramtang ah khua a sami te si. Nihin Laimi mino hi ramtang ah khuasak a duhmi hi kan um lem la ka zum lo. Ramtang ah cu zeidah um? Zeidah um? David a umnak kha zeidah um? Tu a fawi cemmi, a har deuhmi hmate kan nu le pawl kha ka far le nu pawl e nu hi khoi khat kha ramtang ah khan zeidah um tu si loin Rul le saram thingkung David a umnak ah khan mino kha zeidah um? Cakei. David nih kha zeidah a rak bauh kha? Chindeih. Lo maw? Tu a ei lengmang tu kha zeidah a si? Ha? Ha. A umnak hi um nuamnak si maw? Restaurant um maw? A um lo. Nin kan fale cheukhat cu wifi um lo hmanh nan celh lo hi aw. Data um lo hmanh nan celh lo. Phone um lo zong nan celh lo. Ani cu phone le data cu vum rih seh zeidah nei pakhat lawng. Oh, cakeh lei ki ṭha nei ve rua ka ti. David a neimi cu ki ṭha lawng a nei. Kan mino pawl nih nan neimi hi a tam ning tuak hmanh u. Motor nan nei, ki ṭha nan nei, dollar nan nei, thil dawhdawh nan nei, nu le pa nan nei, pa ṭa ṭha nan nei. Hallelujah! Ramlak ah ram a ṭha cemmi Denmark tiang nan phan. Sihmanhsehlaw David ram chungah a ummi pa hi zoh tuah usih. Kan neihmi ai thlau tluk in relationship with God Pathian he nai pehtlaihnak zeidah lawh ve? Ti ṭha pakhat te hmanh a neimi David nih hawi nei lo tein Pathian a thangṭhat ah hin dawh music a phunphun le biakinn ṭha ṭha chungah hin Pathian kan thangṭhat kho rih lo cu mino pawl. Nu le pa nei lo. Ramlak bak ah kal i cun ral nih khan atu siseh amah siseh an ngiat lengmang i seh le boh khan timh peng. Nang le kei cu nemam cu a cozah nih covid kan zaw sual si le ving a kan chunh. Ti. Kan zawt hmanh ah sizung ah thlop colh kan si. Atu a zaw bal lomi nan tam ngai lai mino pawl. Kan inn a ṭha cu a kik bak nan ram hi thi zong a hrang bak na tein thli kha kan tuar tuk lo it it Utnak khan chung kan um ca mu. A lum tik zongah khin lum kha kan tuar lo. Zei ruangah aircon kan nei caah. Ral lakah si lo, a daihnak cem ko ko ah hin maw mino hna tho tuah u law ready tuk in Pathian nih a kan pek ciami lam hmanh kan zawh lo ahcun zeitik ah kan zawh te lai? Zeitik ah kan zawh te? Standby a um ciami rawl hmanh kan ei lo ahcun zeitik ah kan ei lai? Tuzan caan ah Pathian dawt tukmi mino vialte Pathian nih ral lakah a kan chia lo i atu hi thluachuah lakah a kan chiah tikah David man kha tluk tluk i Pathian a thangṭhat i thachia lo tein khua a sak a si si ahcun hi vialte mino hawikom ṭha nan neih tikah hin vawleipi cul in Pathian thawngṭha a karhtertu ding ah si hram hna usih. Cu David cu ramtang te ah khua a sa. Zan ah hin hi bantuk ceunak zong a hmu bal la ka zum lo. Electric zong um la lo anmah chan ahcun mu. A ummi cu chun ah threng aw sala. Zan ah khin kicu kice ka cuk ti a mi lawng te sala. Atu ni khan le a on la. Khalong ka sala. A hmun ah khin kal a nu le pa nih an rak fial ah ai harh bak lo. Zoh hmanh u law. A nu le pa nih hin a u le paruk an um ve ko nain ngakchia cem bak khan chim. An chim tikah khan zeiti ramtang um cu ka huam lo a ti bak lo. Nihin kan nih mino tampi cu fahniang ko ko kan i hnoh cu aw. Silo maw? Fahniang a lomi upa zong kan um ve cang. Zeicah ti si ahcun kan ral a chia, nu le pa chim kan ngai lo. David cu a nu le pa nih an van chim le cangka tein ka u le chim hna u law an ngeih lo hnu ah keimah ka chim te u a ti bak lo. Zeiti nu le pa chim ngaih cu van ti u sih. Thluachuah hmuhnak a si. A tawinak ka chim bia nun khuasaunak zong a si ti kha Efesu chungah. Nu le pa chim ngeihnak kong kha a rak pem tuk i tampi a rak pemh hlan ah khin a pemh tawk te kha ai nunpi mi David si. Hallelujah. Ramtang ah khua a sak na tein a khuasaknak taktak cu Pathian bia rak si. Nu le pa upat. Nu le pa chim a ngai. Ni mino tampi cu ramtang um rih seh. Khoika dah kan um dih? Ihnak khan ah khua a sami mino kan tam tuk. Ihnak khan ah khua a sa i nu le pa nih hmuh khawh ti lomi mino. Phone chungah khua a sami mino, kem chungah khua a sami mino, webpim ah khua a sami mino, support ah khua a sami mino, vawlei duh hakauhnak khua a sami mino, Zapani pumh zongah zanlei Zapani pumh a dih bak in Bible rel le nu le pa rian bawm si loin support ah ving a choi colmi mino. Nu le pa chimh te kha a ngai i cutikah a kalnak ding hi zeidah um ti kha a hngalh. Sinain a ṭih lo, a zanh lo, nu le pa chim kha a ngai i a kal diam ko. Nu le pa chim a ngai lomi paohpaoh mino hi mi pakhat te man thluachuah an hmu ti Baibal ah ka hmu bal lo. Mah ruangah cun nungak tlangval pawl thazaang pek kan duh ve mi hna cu nu le pa chimh a ngai lomi cu na nupi ding ngaingai ahcun a simpi rih la lo. Nu le pa chimh hmanh a ngai lomi nih nangmah chimh cu a ngai bal la lo. Chikkhat te cu ngeih phunphai kha um lai i a ngai bal la lo. Nu le pa chim a ngaih tikah nu le pa chim ngaih na na cu Pathian nih a bawmh. Hallelujah! Nu le pa chim a ngaimi Pathian nih a bawmh zungzal hna. Nu le pa chim a ngai lomi cu khong an tong lo. Ca nan i zuam lai, nan thiam zongah khan la kha ṭha nan hmu la lo. La kha ṭha nan hmuh zongah khan nunak nupi ṭha va ṭha nan tong kho la lo. Nupi ṭha va ṭha nan ngeih ruangah hin Na na lawm peng la tinak si lo. Nu le pa chimh kan ngeih ruangah hin harsatnak tu na tong lehlam la. Zeicahti siah a u le kha inn ah an um i amah lawnglawng kha ramtang ah a um tikah a um a har tuk. Nu le pa chim a ngaimi mino cu kha kal rih hlah aw, kha inn ah um rih ko aw, cazoh caan si hi tiah thlauh nan tawn lengmang tikah hawi cu nan hngar la nain thluachuah nan co lai. Tu lio ah hin mi zei mino dah an a nuam cem ti si ahcun nu le pa chimh a ngai lomi an a nuam cem. Asinatein thlarau lei chim ahcun mi zeidah thluachuah a co cem ti si ahcun nu le pa chimh a ngaimi fale hi thluachuah an co bik. Bawipa min thiang thang si ko seh. A va kal tikah David nih cun a um har poah ah kitha te ah oi hla a sa i Pathian a thangṭhat. Nu le pa chim a ngaimi hna hi Pathian ṭhatnak tam deuh an hngalh khawh i thangṭhat nun zong an nei. Kha tuzan hi nu le pa chim ngaih nan bau le sala mu. Nu le pa chim ngaih nan bau le sala. Nu le pa chim a ngei rualrual in Pathian nih a mitmu in a veh peng a zoh peng i harnak ton cu a sianh bak chindeih zong kha a thlah nawh sahrang zong kha a thlah nawh na tein a caah cun ṭihnak ding si loin training lawng te ah an rak i chuah dih. Training lawng te si. Ruangah cun atu ah kan fale hna nan nu le nan pa sin training nan kal maw? An raw chumhmi na chumh na thiam cang maw? An dum chuahmi na thiam ve cang maw? Fale tampi cu an thiam lo an ti aw. Nannih ṭhirual pawl hi Lai lei ah cu sakah zong an thiam cang, le zong an thuan khawh dih cang. Anmah te khin sam an an thai i an ah khawh dih cang. Atu cu ke a ta caw kan ti maw? Sabuti hmanh a chum thiam lomi fale kan tam ngai cang cu. Chumhmi lakah a ol cemmi arti hmanh kiu thiam lomi fale kan tam tuk cu. Nan daw tuk caan nan thiam tuk ko na tein hi tining cun hmailei ah hin cawka zong nan nei bal la lo. Uber nan ca peng lai i nu le pa chim a ngaimi hna cu nu le pa sin nun tampi an cawng. Kannih cu tu nun kan cawngmi kan nu le kan pa sin nun cawn loin an lungfahnak zong hal lo, an ngaihchiatnak zong hal lo. Lai lei zei bantuk in dah siang an rak kai, zeitindah kei hi a rak kan neih ning si, zeitindah India in Malaysia in hiti tiang dirhmun in a kan phaktermi si ti kha ṭhu ciammam te kan hal tuk hna lo. Atu hi kutdong tete in sawh hna ning law na nu na pa hi history a luan ciami a chuahka ni ni tiangin a sining kong nan hal bal maw, nan diary ah nan note cang maw in ti hna ning law nan mualpho lai hi. Sanatein nungak cakuat te na dong cang maw, tlangval cakuat te na dong cang maw tiah ce hi hi nan ti lai. Nan piah dingmi tor nan nei la. Ruang ti si ahcun a hlan ah hika sia te ka u le te zong mu keimah tel chin mu zoh law ca kan thiam ruangah ram thumnak kan phanmi si lo. Zapi tam deuh cu ti kan ngeih ruangah ika ram kan phakmi si lo. Kan pi le kan pu hna nih khan Pathian dawtnak an rak hngal lo bu te khan Lai lei ah cun nu le pa chimh kan rak ngai tuk. Siang kai hlah ti si kai lo bak si ko. Lo kal si kal bak si ko. Sumsu si kei hna sumsu ka thiam ngai. Nu le pa chimh kan rak ngeihnak te kha nan nu le nan pa hna nih tampi thluachuah kan i copi. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Ram i ka zoh lengmang tikah Korea te hna, Japan te hna, USA te hna, nanmah Europe lei te hna, Kawlram te hna mu. Ka zoh lengmang, ka zoh lengmang tikah khin nu le pa ṭihzah upatmi hna paohpaoh khi an kai thluahmah. Nu le pa ṭihzah upat thiam lomi kan ṭum thluahmah. Cun an nu le an pa tham ah an rum bak, Pathian zong nih a hman bak hna, ca zong an thiam. Asanate duhsa tete a ṭummi hna hi zeidah an si ti si ahcun nu le pa ṭihzah upatnak a nei lomi fale nih khan an hloh thluah. Nu le pa ṭihzah upatmi hna nih an van kai thluahmah Pathian nih cung sang ah a cawi thluahmah hna. Nu le pa a nei lomi zong kan um men la kan nu le kan pa ṭha bikmi cu Jesuh si. Jesuh hi nu le pa ṭha bik kan neihmi si. Jesuh nawl hi ngai ko usih. Ramtang ah khua a sak tikah khan a u le cu cuka cun khua chungah khan an tlon leng ko. Inn tangah khan ṭhu dir ko. An a nuam tuk an duh le tuchan bia an chim ahcun phone an deh lai, vepim an zu lai, beer an tongh lai, sport an tuah lai, an duh le an it lai, an duh le capo an seih lai, an duh le pum an kal lai i cu lio ah cu fahniang te cu mah ti cun ramlak ah khua a sa. Inn i a ummi hna cu Samuel man i ai chuah sual dengmang an saṭal tuk hmape zong an nei lo. An sam te an i met, dawh tein an i hruk tikah cun rumra an nei tuk i ramtang ah a ummi Samuel cu ti ngakchia bik a um rih sihmanhsehlaw zoh man ah amah cu tukhal ti a si. Tukhal ti kha a si rian lakah rian hme cemmi rian te kha a ṭuan i minung lei zohnak ahcun a u le an hei san ning le amah David dirhmun a hei niam ning kha Samuel nih ai chuah sual dengmang. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun inn chung a ummi mino nakin ramtang a ummi mino kha ai uar deuh. Pathian nih hmunhma i a uarmi si lo, thinlung a zohtu Pathian si. Thil thuam hi a zoh lo, thinlung a zoh. Tungsan le san lo a zoh lo, thinlung a zoh. Cathiam le thiam lo a zoh lo, thinlung a zoh. Bawipa min thiang thang si ko seh. Zeiruangah thinlung a zoh? A pakhatnak ah nu le pa chim a ngaih. Cu thinlung te cu Pathian nih a chiahpiak. Nu le pa upatnak thinlung hi Pathian nih a uar. A uar tuk. Dawtmi hna, nan nu le nan pa le hi ciammam tein hak bu tein I love you so much tiah nikhat ah voi hnih lengmang tuah u law sui le ngun cawkpiaknak nang kha kha nu le pa nih kan duh deuh mi si. Nan tuah chinchin khawh nang Bawipa thluachuah an pe hna seh. Thih hnu i kuh cu an holh kho ti lo. Ihkhun cung hna an rilh nu vai kuh kha cu lan zong kan siauhpi kho ti hna lo. Nun chung caan tawite nu le pa a dawtmi hna hi Pathian ṭuanvo a lak hna i a mit mu in a zoh hna i a uar bak hna a si. Chan minung tampi cu mino tampi cu kan i uar dan hi phundang ngai te si. A lenglei hi kan duh chin lengmang i a lenglei a duhmi paohpaoh cu pa zong nih nan i ṭamh ning le nan thil hruk eih zong kha nan pei thluahmah la nu zong nih khan nan pei thluahmah lai. Cucaah thluachuah hmuh bak hna seh ti ka duh caah nai zong ah CBC ah la mei Pathian thawngṭha kan chim i matikhin a pet a pet i an hnaṭawn kha an phoih thluahmah. Keimah nih anan pakhat man ka fial hna lo. Mah belte cu Pathian nih lenglei a zoh lo, chunglei a zohtu a si lawng si lo i thluachuah pek a kan ti ma cu sersiam a herh ve. Hallelujah. Sersiam a herh ve. David cu a thinlung Pathian nih a uarnak pakhatnak bik cu nu le pa chimh a ngeihmi kha Pathian chimh ngeih ah ai ruah. Nu le pa chimh ngeih kha van ti u. Pathian nawl ngeih ah ai ruah. Mah kha a uar bak. A pahnihnak a uar rihmi cu zeidah a si? Ramtang ah a um i umhar lileng te a um i nu le pa chimh a ngaih rualrual in vuivai in a um lo. Kiṭha ai tumi Pathian a thangṭhat. Cu ruangah cun Pathian nawlngeih pa hin lunglawm tein nawlngeih, Nu le pa nawlngaih pa lunglawm te nawlngaih zong hi Pathian nih a uar tukmi si. Eh, ka nu hi na rian fial pang, ka pa hi ah nangmah in tuah ve hnga lo. Kal ka duh ah, it ka duh ah, zoh ka duh ve mi, zeiruang thlan ha na kan hawk ti nan tuah pah bu zong nan zai si ahcun thluachuah nan co hlei la lo. Lunglawm tein tuu a khal. Mah kha Pathian nih lawh. Pathumnak cu cu lio ah harsatnak a ton cuahmah i zan a ah harsatnak a tong chunking zong ah harsatnak a ton caan ah khan a u le kha mitthlam cuanter i zei ruang ah dah ka nu le ka pa nih hin ka u le pumruat ṭhaṭha pi an um ko na te keimah faniang te i ka hin a kan kuatnak hi si hnga va thi seh ti duh ah me me hi hi an ngian lawng te an thluak lawng te si ko hi tiah a ṭuan lomi hna kha mitthlam suaiter le zia an ṭuan ve lo tiah mawhchiat a hmang lo. Tuzan ah ka fale ka nan hong le mei ka u le zong a rami nan um i biakinn na rat tikah a ra kho lomi kha mawhchiat hna hlah. Mawhchiat rih hna hlah. Siaherhnak tu ngei. Caan tampi cu kan tuahmi an tuah ve lo le kan kalnak an kal ve lo le nu le pawl nan sisi le zei kheng nan ṭawl ah a ṭawl lomi nan hmuh ahcun nan thin a hang tawn. Pa kan si le thil pakhat khat kan tuah khawhmi kan van tuah ve tikah a tuah lomi a ṭhu komi kha Martha bantukin kan thin a han tikah cun Martha kha thluachuah a co lo. Mary lawnglawng thluachuah a co. Mah lungput kha Pathian nih a duh tuk. David cu ngakchia te a si ko nain a pakhatnak ah Pathian nih a uar bakmi ngakchia ca a uar cemmi nu le pa ṭihzahnak kha a nei. Nu le pa chim ngaihnak nei. Cu thluachuah cu nan co khawh chin lengmang na Bawipa thluachuah pe hna seh. Nu le pa a nei lomi fale kan si zongah Pathian kan pa cem nawl a ngeimi si ve hna usih. Nu le pa kan nih zong hi mu nu le pa cheukhat nih a kan liam tak ve nate pa kan nei ṭhiamṭhiam. Cucaah pa nawl ngaimi si hna usih law a pahnihnak a uarnak cu a nawl a ngai pa a vuivai lo. E thi kai tim cang ka kir la ti zong a hmang lo. Nu ṭhan bek. Ka kir la lo a ti lunglawm te ki ṭha te ai tum i Bawipa na ka umpi ca kai lawm. Na ka umpi ca kai lawm a ti zungzal hi Pathian i training a pek pa a pek pa in a donghnak ahcun ral a ral a ṭihnak a nei ti lo. A pathumnak ah zeiruang dah Pathian nih hin a uar ti si ahcun anih cu a ṭuanmi hawi nih an ṭuan lo ve ah lungfak phun a si lo. Kannih cu na kal la maw, na kal ve lo le ka kal ve la lo a timi kan tam tuk. Nai pum ve si le kai pum ve la a timi kan tam tuk. Mi zoh in Pathian kan bia. Mi khua zoh in Pathian kan bia. Kan situation zoh in Pathian kan bia. Kannih cu Pathian zoh in Pathian bia hna usih. Hallelujah! Pathian zoh in Pathian a bia ding kan si. Zeicah Pathian cu ai thleng bal lo. Pathian cu a bia a nungmi si. A bia ning kan nun a si si ahcun ral teinak kan hmu peng la. Minung cu kei zong ka tling lo, nan sia te zong an tling lo. Na kan zoh peng a si si ahcun kan tlin lo caan ah pung nan i teng ve la. Sanatein Jesuh kan zoh ahcun kan feh peng la. Kan ṭhawng peng la. Zeizatnak tiang ka phan? Zeizatnak tiang? I hal pa usih pakhatnak ah Pathian nih David a uarnak lungput cu zei? Thang deuh in na no ai din tuk. Nu le pa chimh A pahnihnak zei lungput dah nei? Pathian nawl a ngai, nu le pa nawl a ngai pa ah a vuivai maw? Lunglawm te a nawl ngai. Hallelujah! A pathumnak ah cun nawl a ngai lomi hna zohpa, misir zohpa ziah ka u le khi an ṭuan ve hnga lo timi nun a nei lo. Timi nun a nei lo. Thla na cam, Baibal na rel tikah a cam ve lomi, a rel kho rih lomi hna kha zoh in rel ve ca ti lengmang hlah. Nangmah tu rel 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 law na nun kha Pathian nih a lawmhmi a si ko ahcun na ral hmanh kha na hawi ah Pathian nih a ser la. Hallelujah! Bawipa nawl a ngaimi hna cu an nun kha iang an ei. An zoh lengmang te tuah ve an duh. Kha bantuk nun an ei. A pathumnak, a palinak ahcun van ka zul u. Amah le mah thazaang ai pek thiam. Amah le mah kha thazaang ai pek peng. Bawipa nih an umpi ko. Pathian nawl hi ngai ko. Nangmah te lawng na si lo. Pa Pathian he na si. Jesuh nih an umpi. Thiang Thlarau nih an bawmh ko tiah khan amah le mah kha thazaang ai pek peng. Nangmah lawng na si lo. Na pawng ah hin Jesuh a um ko. Na ral kha ṭih hlah. Bawipa nih an bawmh lai. Na ral chia hlah, na lungdong hlah ti khan amah le amah kha thazaang ai pek peng hi amah David caah hawi ṭha bik cu Pathian a pakhatnak si i a pahnihnak ah amah kha si. Mino tampi cu mi kan i bochan tuk. Siate zong hi na kan bochan a si si ahcun a ṭha ko na tein sayate nakin nangmah le nangmah kha i bochan hmasat law ka duh deuh. Zei ruangah kannih cu kan in kaltak lai nang cu nai kaltak kho ti la lo. Mino mah le mah thazaang ai pek thiam ti lomi cu zeidah na pek ti si ahcun thazaang thar an na pek loin thazaang thi an i pek i nang cu chuak ti hlah nang cu aw mi nih an in nehsawh tuk kha nang cu hawi na lawh lo kha nang cu cucu na si kha nang cu cucu na si kha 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 na si kha ti khan negative in thazaang kan i pek kan hnar kha thazaang kan thazaang chia kan i pek kan mittlang kha thazaang chia kan i pek kan biang kha thazaang chia kan i pek i a donghnak cu thlalang zong kan i bih huam ti lo a donghnak cu leng zong kan chuah huam ti lo Cucu khuachia sin a rami si, sual ṭhawnnak sin a rami si, thur thlarau sin a rami si. Nang le kei hi Bawipa mithmuh ah mithiang kan si, a thisen tlanmi fa kan si i cucaah cun maw kan nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah tiah thazaang zong kan i pek ve hna lai. Hallelujah! Mah le mah thazaang i pek thiammi si kan hau. Mah tikah Pathian nih a uar kho tuk. Cucaah David cu a ngakchia te sinatein a thazaang a tlung peng. A thazaang a ṭhawng peng. Thazaang a ṭhawng peng. Thazaang a tlawm tukmi mino hna he ka hmuh tawn. Ka sinah mino mu an hung phan tawn i pakhat le bang cu a hni hi a pe a pe a pe i a hni chia khi a pe a pe i a tai sawm kha a pe ṭhan i zeidah tuah ai tim awk ai tim Bawipa nih a chawnh colh e fiapa ka kau zawk ai ka va kal hi cu ki minute pakhat hmanh ai duh lo namte ka sam piak di ṭha te thazaang ka pek i Bawipa nih a zaangfah i Thiang Thlarau nih a bawmh ciammam ah a ṭap thluahmah. Nihin ni tiang cu kha bantuk khan a um ti hrual lo. Bawipa nih luatnak a pek thai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nu le pa nei, motor ṭha bak an nei, ca zong a thiam, a mui zong ai dawh. Asinatein thazaang thar i pek loin thazaang chia ai pek i na nungak nih an uar lo tlangval dang an neih tak ti ah khin thazaang chia ai pek peng. Caan caan ah cun nungak tlangval bawa hna hin mu kha bantuk phoh piannak kan ti la mu Pathian nih tawntar kan sianh tuk zei ruangah nun thiam hna seh tiah nun cawnter a kan duh tawn. Pakhatnak. A pahnihnak ah minung hi Pathian kan tluk lo zia kha a kan theihter duh. A caan caan ah cun nungak tlangval khi kan i uar tuk tikah Pathian kan thei ti lo. Lo maw? Mah ruangah Pathian nih problem kha a chiah tawn. Thazaang ka van pek i thazaang chia ai pekmi kha thazaang thar a van i pek ṭhan tikah cun a neh hnu ah cun thazaang chia ai pekmi hna thazaang thar a pe ṭhantu ah ai chuah. Voikhat cu um, chungkhar pakhat sinah ka va kal i an tupa an fapa te ko sih cu pa ruah ahcun crusade a kan sawm i ka va phan. An fapa te cu inn ah khan ah thla ka cam piak. Ka phan bang ka cam piak le cangka tein zei a ka zam tak. A mui te cu pak tiah ka hmuh manh puan lu ai khuh colh. Thlacam piak zong a duh lo, an inn an inn ka lut zong kha a duh lo. A duh hrim ah ka duh lo. Zei ruangah sual ṭhawnnak a nei caah khan a sual ṭhawnnak nih kha a ka huat. A ka huat i mah cu zeidah a cang ti si ahcun a zam i a hawile sinah a va riak. Efia pa a lawi hlan lo chung ka lawi la lo tiah khan ca cu a va riak i a hawi sin khan rian ah i thawh ai tim. Tuak hmanh u ti. Mah lio ahcun a fale, eh, sorry, a nu le pa family kha thawngṭha ka chim thluahmah hna i a nu a khuaruahnak hi cheuhra ah cheukhat lawnglawng thawngṭha ngai i cheuhra cheukua cu a fapa kong lawng te a ruat. A dawt tuk, a siaherh tuk, a fapa nih le a chim a ngai lo. A pa nih a liam tak cang i a nu lawnglawng ummi si. Le a u le zong nih khan an nau le kong lawng te an ruat i thawngṭha kha lei ṭha a tlak kho ti lo. Zan khat cu thla kan cam i cu thla kan cam nak ahcun kei hi hi bantuk a tong lengmang mi ka si caah nan fapa hi nan lungre thei hlah seh. Khoika a va ṭhu a va dir ka hngal lo nain nan inn te ka lamh cang caah Bawipa nih thil lianngan a tuah la ka ti hna. Hallelujah. Zumhnak in Pathian nih chim a ka fial ka chim bak hna i zei ka ti ti chia thaizing ah a lawi bak lai. Thaizing ah a lawi bak la ka ti. A nu nih a ka zum kho lo kha bantuk a tong bal lo. A u le zong nih an zum kho lo. Kan in zumh lo tiah le kei thawngṭha chimtu ka si. Kan in zumh tiah le ka hngalh ko. Sinain a fapa an fapa hmang Pathian nih anmah zong kha zumh khawh ve nak dingah thil tuah a timh si ve la cu. Thla kan cam lai. Nan zumh khawhnak hnga ding caah thla kan cam lai. Tu thawngṭha nan ngeih dan a sa kho ti lo. Tangka tampi dih in na kan sawm ṭung, kei zong nupi fa kal tang ka rat ve ṭung. Hi bantuk luklak ah hin Satan mu ai lunghmuih sual nak hnga lo Bawipa sunparnak lang cang seh law kan ti i thla ka cam piak hna. Bawipa an fapa hi na vanmi thiang hna ka thlah piak hna. Thaizing ah a ṭhing hmaan tein kan sinah a ṭhut a dir khawh ve nak hnga ding caah atu thla ka cam piakmi ka theih piak law hi chungkhar cungah hi chungkhar an dirh ka te a um bal lomi thil sunglawi khuaruahhar thil rak tuah cang tiah Jesuh min thluachuah ka pek. Ka van it inn cung ka van kai. Ka van it cuahmah lio ah ka mitku thawt saling nazi pahnih ah an fapa kha a umnak hmun bak ah vanmi nih an va ṭhangh. A it ko ahcun a min ka van chim dengmang ka chim la lo aw. A va ṭhangh i a van i hlau i a mit ai nuai. A ri lo cu a zoh i vanmi bak an si ti. A van zoh ṭhan i an dir peng ko i an chimmi cu ti Efia pa hi na caah kan hung thlahmi si. Na kir lo ahcun na caah ṭih a nung tuk na thei maw? Lawi a van ti ti. Ka mit cu kai hnui ka zoh ko ka mit ku zong hriu. He i siter ve u law nan sa cio la kan sa cio la lo mei. A hawipa cu ka kawi tho zong ka lui hau ti. Zia Efia pa lui rih ṭung lo. Efia pa lui rih ṭung zia na lui la ma tak maw nai capo maw na hmaw maw na thluak na man maw ṭha te van i fim tuah ti na duh maw ti hna van ding ta na lungfim ko ti ka capo hla a tak ka chimmi si ka pawng ha an um peng hi ti a hawipa nih a zoh i a hmu kho lo amah lawng lawng nih hmuh motor hung ka thlak zok law a nawl a nawl i a hawipa nih ah na lam nok Cucu fiapa ka inn ah um chung cu ka riak la lo ti i van zam i ka lawi la ti cu aw tiah khan aa ruak a tuak awk hngal lo pi khin a hawipa cu a hung thlah. An inn hmai a hung phanh ah hin an inn dawt hnih sakaw an innka lutnak mah bantuk kutka pi le ka ihnak inncung dawt kha vanmi pathum nih an hlat peng ti ti. An hlat peng i khi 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 ka hoi hi zo khi na hmu lo maw a ciu dih khi. Ka hawipa nih cu a zoh na mit ṭha lo le sa ko la tiah a donghnak cu a ka ti ti. A hmu kho lo ti. A donghnak ah cun Pathian nih a ka chawnhmi cu na hawipa hmuh ve dingah kan hmuhtermi si lo, nangmah na hmuh a za ngol cang a ka ti ti. Hallelujah! E ka ti ka hawipa cu va lawi ne ka ti. Inn chung ka luh hlan vialte ai chok le. Mah cun zeiti Efia pa a vengtu kan si tiah vanmi nih a ka ti ti. Inn chungah a vung lut i kei a cung dawt ah ki cu mu. Tung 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 a hung kai i a ka kingh ko rua kha ka rak thei ti lo. Ka ihmut thawt saling nazi pahnih cu hei tuak ko u. Nate phone bih lengmang mi cu kan thei ve hna lo mu. A van ka king ka rak thei lo i anih mei kha full bak in phu tiah a van phun i a van lut ko. A van lut i ka lau tuk ziah men a si ka ti. Ka zoh i aw ka phak le cangka te thla ka cam piak mi pa ti kha ka van theih colh le amah khan na sa lo maw ka ti. Si ka ti. Siapa ka ngaithiam. Zan timpi si ka kingh lengmang na tein mah ka kha a ruang kan chim la a ka ti. Ka kalnak ah vanmi nih a kan rat hnawh i nihin na lawi lo tu tu bak na lawi lo a si ahcun na ca ṭih a nung cang. Efia pa hi keimah nih kan thlah piakmi si. Efia pa a zohkhenhtu khi a kilvengtu a bodyguard kan si i lawi a ka ti ka van lawi ah ihnak cung tang bak hi an hlep peng i ma hi Efia pa lawi hlan chung ma ti nan um la tiah Pathian nih a ka hrilhfiah rih. Atu hi Bawipa zong nih ka ngaithiam sehlaw sia nangmah zong hung ka ngaithiam ti mitthli he bak zan ṭimpi ahcun Thiang Thlarau nih a bawmhmi a ṭap ruangmang a thaizing ah cawnpiaknak ah rawl ulh kan thawk cang la kan ti bak direct bang ka ulh ve la ti. Bawipa min thiang thang si ko seh. A mak tuk ti u. Kei cu ka tawng pah lengmang mi si ca ka ca khan khuaruahhar si ti anih ca cu ka chan chung ka philh kho la lo ti aw. Tuak hmanh u mah tluk tluk in Pathian nih a bawmh i a zaangfah buin dawh tlawmpal bak ah zeiti a lam thing ah a kir kho cu. Mino pawl le a mak ve ning cu mu zeitluk in dah kan lung a khong. Ka ti tawn cu atu ah hin mithi thawhternak hmanh um sehlaw Laimi cheukhat cu kan ral ah ka zum lo. E CEC pumhnak aw mithi thawhnak a um a si tak a si tak aw Bawipa thluachuah pe hna seh an ti lai. Mah a tluk tluk in Pathian kan hlam ti lo. Biathli theih cu kan duh, vanmi hmuh zong kan duh, thil khuaruahhar hmuh zong kan duh. Mah ruang Jesuh nih te a donghnak ah cun thil khuaruahhar hmuh duh menmen ah pe na kan zulh cu a thin hang Jesuh kha. Pathian nih a kan dawt tuk nai mu. Si cang seh tiah a kan kaw cuahmah ko nate a cheu mino cu khatiang tiang hmanh kha Pathian nih a lanhpi kho hna lo. A va pam ve ka ti. Nate hmailei ah Pathian nih ngandam chia seh law Bawipa nih cu tuah khawh lomi a nei lo caah kan hnabei a sei ko rih. Hallelujah. Mino tampi cu mati khan thazaang an i pek. Efia pa ra deng cang, ra deng cang in na kong an theih viar lai. Pathian nih mu a kong an phuanter lai hei ti lei khan thazaang an i pek i ṭihnak ah an hman i cheukhat cu ngamhtlaknak an hman i Pathian tu an fuh. Mino nihin ah hin nang le kei teh zeitindah thazaang kan i pek ve lai? David bantuk maw thazaang kan i pek lai asiloah Samson bantuk thazaang kan i pek lai? Cheu cu an nungak tlangval kong na kan chim tawn. An nu le an pa zong chim kai tim lo. An hawile zong chim kai tim lo. An tlangval zong chim kan lo. Pakhat nu cu ka sin ah ra i kha Indonesia tlangval ka nei ti. Thla hung ka cam piak a ka ti. Thla kan cam piak. Ka timi cu na tlangval pa hi phiat. Zeicah ti si ahcun ka chim cang cu. Indonesia khi nungak hmanh saloin nupi nei cangmi nih an uar hi na thei maw ka ti. Nan van thei thiam maw? Nu pakhat kha tlangval nih a hung uar Indonesia in. A van uar tikah khan mah nu nih khan a zumh. A zumh tik tangka kua peng zeizat hrawng dah na kuat cang ka ti dollar bak in 7,000 hrawng ka kuat cang ti zong man. A kuatmi vialte kha khoika dah a van hman i mi zeidah a si ti kha Pathian nih fiannak a pek. Mah ruangah khan atu i an uartu pa hi nupi pahnih a neimi si ka ti. Fa tu ti a neimi si i mah khakha tlangval bantuk an uar i na kuatmi paohpaoh hi zeitindah a hman timi kan chim la ka ti. A ka zum kho lo. An i uarnak kha kum li nga si cang caah khan tayo sin an i duh tuk cang i mu. An relationship kha a ṭhawng tuk cang tikah khin keimah kha zachiami ka lo cang cu tuak hmanh u. Mah lawng si lo nang cu Pathian fa na si khi talei pa kha biaknak dang hmanh ah a nu le pa a taru bakmi a lutlai lei pe in si cu ka ti rih. Cu le bang ah cu a ka zum lo. A ka zumh lo tuknak a ruang cu mah pa mang khin mi ṭhalo pa nih a hlen dan kha a fak tuk. Kha chim kha ka rian a si i nang zumh le zumh lo na rian a si caah na zum la maw zum lo ka ti. Siapa Pathian nih an chimmi cu maw ka zum la lo ka zum bak ka phiat bak ve la ti ko. Phiat a van i tim bak ah na tuah dingmi kan chimh la ka ti. Connection na chah la ka ti cu. Na na chawn ti bak la lo. An kuat zongah messenger an kuat zongah zei bantuk an kuat zongah khan a si khua cu block ka ti. A duh bak lo na tein Pathian nawl ngaih kha van i thim. Bawipa min thiang thang si ko seh. Bawipa nawl ngaih van i thim tik amah hrimhrim kha a tuar kho lo. A tuar khawh lo tuk ah hin siapa a sa kho bak lo ti lei khin an van i lak cang i Bawipa nawl a ngeihnak te kha Bawipa nih a hngalhpiak i nu le pa ngaingai a nei lo cu keimah kha a pa bantuk a ka tuah cu mu. Mah ti ka chimhmi kha Pathian nawl ngeih tluk khan ai ruah i a van i si ci ti kha a thazaang ai pekmi tu cu ti hin si. Maw minu Pathian nawl tu hi ngai ko tiah thazaang khi kai pek peng ti. Maw Pathian fadawt Pathian nawl te kha ngai ko ngai ko ngai ko na lungsau seh. Bawipa nih an dawt hi na konglam Bawipa nih an hngalh i an deuh la lo ti te khan thazaang kai pek peng ti. Ruah lo pi ah mah khaka lei pa pakhat kha an rian ṭuannak ah hung phan i an rian ṭuannak bak ah cu a ṭuan ve an ti. A ṭuan ve i bialam pha ah chuncaw an einak ah mah a uartu pa kong kha a an vei ah a chuak an ti. E mah pa kha na thei maw an ti rua le thei he tiah a ti i ka rak chim ning te khan anih cu nupi pahnih neimi si a pa le cu cucu an si a nupi fale hmanh a daw hna lo tlangval thiam phun ai lak le nai hrawng hrang cu ai ṭap ning a ṭhat ning le tangka a neih ning hi cu ramdang lei nu ah a nei le tiah a ti ama rak si ziar cu kha Hallelujah! Zei ruangah dah hallelujah ka van pek nan thei maw? Pathian nih a chimmi a tlolhter bal lo. Bawipa min thiang thang si ko seh. Mah bak cu ai har tuk mi kha one two three bak a thlak khawh. A zumh khawhnak hnga ding ca Pathian nih kha tette a van thlahmi si cu. A phak te ding mi zong ka thei lo. Bawipa na tuah piak. Mino cheukhat cu Pathian nih mu thluachuah pek a kan duh tuk ko natein vawlei he ṭhen hi kan ngamh bak lo. Ka ngam bak lo i ṭhen a ngamhmi cu Pathian zong nih an sinah langh a duh bak ve mi hna an si. Bawipa a ṭha. Mah nu cun siapa a a ka ti i mah nu cun khi lawmh bia hna a ka chim thlacam hna van ka cah zeidah pehzul in ka tuah la a ka ti. A zawtnak vialte kha Bawipa nih a damter. A lungfahnak vialte Bawipa nih a lakpiak. Bawipa min thiang thang si ko seh. Bawipa nih tuah khawh lomi a nei lo. Zeiruangah amah le amah thazaang thar ai pek ṭhan tikah khin a kutka ai awng. Ke a donghnak ka van chim la mu. David i nazi ka hmuh lo e mi hi. Oh. Ka darling ca bakah melbam nazi ka hei thlen ve lo cu. Cu ka darling ca ka chiah ve la ka ti le mu. Usang ne ka thlen-ter se lo maw ngah la lo. Ngah bak la lo. Ka te kai rit ve ko hi. Le David cu Pathian nih a uar tuk i ramtang minung te sana tein a caan a zat tikah cun Pathian a um kho ti lo i Samuel a um komi kha zeiti va kal law ramtang a ummi tukhal David te kha chiti va thuh cang tiah a ti. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nu le pa chim a ngai i Bawipa thangṭhat bu tein vuivai lo te Pathian nawl a ngaimi Khrihfabu chung zongah mah le kan rian cio te ah Bawipa nih a kan chiahnak zawn cio te ah inn le lo zongah siseh, siang zongah siseh, rian zongah siseh, vuivai lo te Pathian nawl tu hi ngai ko nih, Pathian bia tu ngai ko nih, Pathian tu in lawmhter ko nih, nu le pa an duh lomi si, nu le pa nih an duhmi si, a tami hna lungthiang mi hna cu Pathian nih a caan a zat a ti tikah khan thluachuah a thlahpiak tawn hna. A mi a thlahpiak tawn hna. Inn tang ah ummi hna caah si ti loin ramtang mino caah Pathian nih a thlahpiak. Hallelujah. Nina hin na feeling ah ramtang a ummi nai lawhter sual maw? Na feeling ah hin oh kei cu ka loneliness tuk ee na ti sual maw? Bawmtu ka nei lo ee na ti sual maw? Bawipa nawl zul ko ko ah pe a har deuh ee na ti sual maw? Pathian fa si ee vawlei mi hna sinak hi a nuam deuh ko lo hme maw na ti sual maw? Mino cheukhat cu Pathian fa si zong an duh lo. Cun USA pakhat hna cu thawngṭha ka chim i sayapa na kan chim kan i lawm tuk nate piangthar kan huam lo a van ti caw. Ka tha chiat ning hi ka lau tuk fawn. Ziah ka ti hi tluk tluk vawlei ah mu duh le party ah kal khawh si duh le night club ah kal khawh si duh le hi caan caan te sakat zong hruk khawh si duh le sam zong a khala phunphun tuah khawh si duh le bawngbi tlekmi he duh le tattoo zong suai khawh hi tluk tluk a free a nuam mi hi maw piangthar cu a thlacam hau nu le pa chim ngeih hau an ti ciam ah piangthar tu khan huam lo siapa kan na lawm tuk piangthar kan huam lo an ti ah ka thi tiang ka philh bal la lo an thei lo le si piangthar taktak hna seh law piangthar lo tu khan huam hnga lo piangthar lo tu khan huam hnga lo Nihin zoh hmanh u. Pathian nih hin Samuel mang chiti thuh a tawngmi David bantuk thluachuah pek a kan duh tuk ko nain zeiruang dah mi tampi ngakchia tampi mino tampi thluachuah kan co khawh lo ti si ahcun nu le pa nawlnak in aa ling nawl kan ngai deuh. Van ka zul u. Nu le pa nawl ngeihnak in boyfriend girlfriend kan darling le nawlngeih kha a let in kan duh deuh. Nai tel ve si ahcun i thlet. So maw? Nu le pa nih cucu tuah seh papa nunu itin dik zanzan ka it mu thawt lo ruang sala ka mit hna ku ka lu hna fak pah mi lo ka paw hna ṭam pah ah cuti sia cu Bible van rel ce lebang cu sa kho la lo ka thawh tikah te zeitin papa kan hei ti cuti si ahcun ah vai ah lan hna van siauh pah ca na piang la dong ho cun lan na siauh khawh hna in ti mah te hi van tuah law na piang kho la dong ho ah ah kan ti thaizing ah eh hmaizara kan ti ah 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 kan ti lio ah nan phone te tari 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 tiin nan darling nih an van chuah cu nan piang viar he ah nan zawt zong nan zawtnak zong a tlau viar mah le darling te ca cun sian lomi zong kan nei lo kan zawt zong ah kan dam kan ka zulu kan zawt zong ah Kan dam, kan der zongah, kan ṭhawng, kan chia zongah, kan ṭha. Cucu darling le ca i kan zia a si. Na hmai khah zong si lo. Nu le pa ca a zawmi, darling le caah active bakmi. Si lo maw? Si cu zeitin dah si khawh la? Darling le zong cu nan neih si le dawt ding si ko. Asinain nan i um hlan chung paoh khan cun Pathian pakhatnak nu le pa a panthihnak. Si lo maw? Zei ruangah Pathian nih a nawl a ngaimi hna cu secret ting a chiah piak hna, surprise tuah piak hna, Samuel a chiah piak hna. Mino nih nai nang te khoika dah na um? Ihnak kham ah maw na um? Pathian duhmi ramtang ah dah na um? Ramtang chuak maw kan si? Denmark chuak dah kan si? Lai lei khi zoh ko si kan u kan nau le khi ka zoh nakin ka mitthli hai tawn. Zei ruangah? Ramtang bantuk khin ka mitthlam ah ka suai i revival a tlung thluahmah khi nan hmu maw? Pathian an thangṭhat ning, uar an um ning. Hlasak thiammi zong hi Lai lei an chuak deuh. A ram ṭhatnak ko ko kan chuak le kan chuak lem lo. Evangelist pastor ṭha ṭha missionary ṭha ṭha zong hi ka ram ṭha tu chuak thluahmah ding kan sana tein kanmah Lai lei khuasak mi u le nau sin a chuak deuh. Zei ruangah ram tang Pathian nawl ngaimi an tam tuk caah. Lai lei kha ramtang ka tahchunhnak cu Bawipa nawl ngaimi an tam deuh. Mino pawl khi zoh u. Annih khi pei depression ka ngah e ka huam lo e a ta ding an lo na te crusade ah ce hol zong i tum lo lak mino an chuak. An lam i a khut bak an khut. Minung hi mu motor accident an tong i an luat ruangah a lammi an um la, nau an neih khawh ruangah an lo a lammi an um la, an lo a him caah a lammi an um la, ngahring an dawi nga an tlaih caah a lammi zong an um ko la. Lamnak lam ningcang kha a zawn le a za le a sur a hram ai lo cio la lo na tein lam hna i mu awl tein pi cung hna doh rai si lo. A zawn kan hngal lo. Lo maw? A zawn kan hngal lo. Chungkhar ah hin ka faniang nih cun papa thank you so much pa a kan ham i a ka re i ka keng cung tiang a kai i thawh ka duh zong ah khin khin a ka re chih ko. Efia cu kum hlei kua tling cang ti khan um ti lo. Papa kai lawm tuk. A ka ti a upa cang caah khan ka keng cung hna kai puakter kha ka tim ti lo. U le nau zong hi nu le pa sin i kan i lawmh dah nai lo maw? Cheukhat cu an i hlok le cheukhat cu kai lawm papa an ti. Lawmh cio cio ai lo lo. Mah cu Pathian sin kan i lawmhmi kha cu kan i suisel awk si lo. An duh le hlok ko hna seh. An duh le thank you ti ko hna seh. Anmah le Pathian an pehtlaihnak si Bawipa min thiang thang si ko seh. Ka van pial ta bia mu. Mah belte cu nai lawmh ning kha Bawipa nih an theihpiak tikah khin na di a riam ve la maw nang teh na di a riam ve la maw a biapi tuk. A biapi tuk. Pathian nih a zoh khawh ti lo i David cu a van zuan hnawh ciammam i mah lio ah Samuel sinah a timi cu hei na ruahmi hna minung kha nang nih cun lenglei na zoh ve sual kha aw kei cu lenglei a zohmi ka si lo ti chunglei a zohmi ka si caah khan David kha Pathian nih a ngiar peng i Jesse ve zong nih cun a fapa le paruk tu kha a chuah hnawh a chuah hnawh i pakhat hmanh chiti thu an tong lo. Nihin ah khoika chuah dak si kan duh cem? Denmark chuak, Australia chuak, USA chuak, Lailei chuak, Malaysia chuak, India chuak, ihnak khan chuak, Kemin chuak, khoika chuak dah kan duh cem? David cu ramtang a si natein Pathian kut chung a chuakmi pa a si. Hallelujah! Pathian thinlung chung a chuakmi pa a si. Baibal siang chuak zong kan um ko la. Degree ṭha ṭha chuak zong kan um ko la. Thiamnak sangsang ṭha zong chuak um ko la. A sunglawi tuk cu na a sunglawi deuhmi cu Pathian thinlung chung chuakmi a ṭha cem. Cu nih cun zei Pathian lung a tong. Hallelujah! Pulpi chung chuak kan tam ngai cang cu. Pulpi chung chuak vial hi a za lo. Lai thil in chuak zong hi a za lo. Khuat angki in chuak zong a za rih lo. Necktie in chuak zong a za rih lo. Samphiang in chuak zong a za rih lo. Bukaden dawdaw le bawngbi dawdaw chuak lawng a za rih lo. Bawipa nawl ngeihnak chung a chuakmi mino Pathian nih a herh. Hallelujah! Khoika dah kan chuak la dawtmi hna? Bawipa nawl ngeihnak a chuakmi kan si si ahcun Pathian nih kan ca a timhmi Samuel he kan i tong te la. Samuel timi cu zeidah a si? A nawl ngaimi hna cung a tlungmi thluachuah ti awk a si. A u le paruk, amah he pasarih. U le nau pasarih an si nain David lawnglawng nih thluachuah a co. Tutan ah mino nan ra viar ko lai. Thazaang a lakmi paohpaoh thluachuah nan co la lo. Nan pa kan pa a simi Pathian nawl a ngai i nu le pa nawl a ngaimi lawnglawng David thluachuah kan co ve la. Kan co khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Cucaah cun ramtang ta hlah, a har ta hna hlah usih. Mi nih an tuah huam lomi a si ti hna hlah usih. Keimah te lawng ka si ti hna hlah usih. Vuivai sual hna hlah usih. Nu le pa chimh ngaih cu a zatawk ka ngai cang hika cun ramdang a si cang caah keimah raih ti hna hlah usih. Keimah raih ti hna hlah usih. Samson cu a nu le pa secret ting pakhat a chim duh lo. Secret ting a chimmi cu aho sinah dah a chim? Delilah sinah. Biathli vialte a va ruahnak cu a nungak sinah a si. Curuang cun biathli vialte kan ruahnak hi kan nu le kan pa kan Pathian a simi sinah pakhatnak ah chio selaw Pathian zong nih pakhatnak a kan chiah peng lai i a kan cuai hrimhrim lai. Cucaah cun Denmark chuak, Australia chuak, USA chuak, Laitlang chuak sinak in Pathian thinlung chung a chuakmi ramtang chuak si ko hmanh selaw Pathian thinlung chung a chuakmi mino kan si Bawipa nih a duh cem. Cu ruangah cun biakinn hi na caah zei he dah ai lawh ti si ahcun David i a kalnak tuu a khalnak hmun he ai khat bak. Zeiruangah biakinn ah cun turun kan umnak si. Van ka zul u, biakinn ah cun Pathian turun kan umnak si. Nu le pa chimh a ngaimi paohpaoh cu biakinn an phan. Hmailei ah thluachuah a hmu dingmi cu biakinn an phan. Na pemh lo bu te phan lengmang ko. Na hngalh lo bu te phan lengmang ko. Hmun le hma hi a biapi tuk. Niya man lu man an ti Kawl nih cun mu. Thiang Thlarau ṭhawnnak ai laknak Thiang Thlarau huham thaizing lei cu mino nih zeidah kan herh cem, nu le pa nih zeidah kan herh cem ti te kan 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 chuai thluahmah cang la. A hmun a biapi tuk. Tattoo ai suaimi ka hawipa nih cun zeiti tattoo khan chung ka van lut bang huham a nei tuk ti. Cabuai cung hna an van kan itter i an hriamnam hna an van lak i an music hna an van kan phunpiak i hiti nawn te kan van it ah hin an rumra hi a mak le mak lawlaw ti. Siapa kha kha Thiang Thlarau si hnga maw ka ti. Aho thla nai club ah khin hallelujah te kho la. Kan te kho bal la lo. Night club ah Thiang Thlarau nih a ka tongh ti tu tiang cun ka thei kho bal rih lo. Sak lo maw? Paul hna kha cu mu ceunak bak nih a kah kha. Paul ceunak a kahnak a ruang cu van ti u. Ah, nan aw ai din ning hi ah. Paul ceunak i a kahnak a ruang cu a chan lio ah zumtu tampi nih zumtu a hremmi hna leader a simi pawl caah fakpi in thla an cam lengmang caah a si. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Paul bantuk ceunak nih ka ka seh te law na ca thla cam piaktu ahohmanh an um lo cun an ka la lo. Ni ni an ceumi ka ceunak nih a ka ka na ti nai teng sawsawh la. Kannih Laimi cu thlacam piaktu hi nu le pa hmanh nih fale thlacam piak lomi kan si tikah khin Paul bantuk ceunak nih a ka kah la ti kha cu i orh tuk hna lo si aw. Ka langhter duhmi cu ceunak a umnak cu biakinn a si. Crusade te na i peih ve ceunak he nai tong lai. Hallelujah. Zu dawr ah na tong kho la lo. Mi kong ceihnak na tong kho la lo. Zei ruangah thlacam piaktu kan nei lo Paul bantukin. Seriously te thlacam piaktu a neimi hna lawnglawng nih an tonmi si. An neimi hna lawng tongmi si. Cucaah cun biakinn ah rat khawh van i zuam hna usih law Samuel he David he an i tong bantukin Pathian nih tutan ah hin chiti thuh a kan duh. Cunglei Thiang Thlarau pek a kan duh, cunglei khuham zong Bawipa nih toih a kan duh. Pentecost ni lio ah hin thlarau rianṭuannak phun hnih an co. Pentecost ni lio ah thlarau rianṭuannak phun hnih an comi cu a pakhatnak ah biakam hlun ah a um bal lomi chungkhumh thlarau an co. Hallelujah! A pahnihnak ah chungkhumh thlarau lawng si lo i cunglei thlarau huham ṭhawnnak zong hrawmchih an si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Tutan crusade zong ah hi chungkhumh thlarau kan nei i cunglei David bantuk chiti thuhmi fa siter kha Pathian nih a kan duh. Mah belte cu zu dawr ah um la lo. Support ah um la lo. Pathian nih a tuah tawnmi Jerusalem a pa rum. Jerusalem cu zei hmun thiang Holy City tinak si Jerusalem. Cucaah cun Pathian mithiang hna, Pathian thiang thlarau rianṭuannak a umnak hmun ah fu peng hna usih law Jesuh he ai tongmi kan si i David nih cun kha hmun a chuah in zeidah a cang? Goliath a tei. Hallelujah! Goliath a tei lawng si lo, ral a tei thluahmah i Pathian a cungah ai phuan i tukhal kha a donghnak ahcun siangpahrang ṭhutden ah Bawipa nih a cawi. Nihin ni na dirhmun niam ko hmanhseh, David bantuk ramtang chuah te zong si ko hmanh sih, ni ni khat ahcun Pathian nih thlarau lawng si lo, taksa lei tiang in nupi ṭha va ṭha, fa ṭha zong an pek kho i bochan awk tlakmi mino zongah an ser khawhmi Pathian fadawt kan si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kan zate ca Bawipa thar thluachuah kan pek piak ko seh.